Iyabe tala ding kapasalamatan da ring makatuking pamilya. Victoria Swing Pineda and family, Luciana Capili and family, Santos family, Edward Timog and family, Mr. and Mrs. Rolando Vitog and family, Eleo Angeles Jr. and family, April Ann Combranero and family, Almario Juan and family, Engineer Raul Canlas and family, Mr. and Mrs. Johnny Galang and family, Lourdes Macapagal and family, Juan Pine Medical Drug and General Merchandise, Jocelyn Noble and family, Jesusa Roque and family, Alexander and Arlene Rodriguez and family, Danilo Sarmiento and family, Mr. and Mrs. Arnulfo Kayanan and family, Mr. and Mrs. Florentino Mercado and family, Rico Sabado and family, Anthony Fernando, Bien and Shane Rivera, Samala family, Edita Pangilinan, Emer Pangilinan, Engelbert Pangilinan. Manalangin tamu naman para king special intentions di Abelardo and Lourdes Silo, Arnel Terrado, Janet Terrado, Anjanel Terrado, Ronald J. and Niza Yumul. Para king malagwang kapaldanan da ri Rogelio Taguinod, Raven John Carmona, Alexander Joseph Rubio, Emerita Aman, Peter Mayer, Adoracion Manalo. Para karing kapatad tamung meyangu bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan di Isabelita, Bienvenido, Victorino Capili, Beatriz Mutuk, Ernesto Supan, Joseph Anthony Rivera, Monsignor Jose de la Cruz, Eric Roque, Leonardo, Reynaldo Macapagal, Bernarda Difna Macapagal, Maria Vicenta Rivera, Pedro Liangco, Honavi Honorio Swing Pineda, Emiterio Pangilinan, at ding sablang kaladua king purgatorio. With Jesus our King. Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya, kapayapan, at lugud ning Ginu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, kaniting kapitu nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, tune pin ing dalit nang kapurian Maria, ya mu naman sana ing kekatang dalit king kayang Magnificat. Pupurian ing Dios king letsa ning kayang pangatau, gewa neng maragul kapamilatan na ning misyun a ipagkalub na kaya. Kapatad, bayu ta pung maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, kekata pang aduan ing kayang pakalulu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu. At kekayu, kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipangapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu, kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, king pamapatawad da ring kasalanan, idalang ta sana angga king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, Inyang ikit meng milagmok king kamatayan ing Anak mu, birian meng atbusan king panyatang ning kekang Anak ning sablang parangal king pamikatawan nang tau, pangintuliran da naman sanang miyagum king karela mengabus. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru Samuel. Anyang ayawat na ne, tiki na neng sinuba kambe ning metung a torong atlung banua tua, at migdala ya namang metung a efang arina, at metung a balat a mitmung alak. At dela ne keta king templo ning Ginu karin Silo. Kayabe re pin minta karin ing anak a musmus. Kinatat de itang toro at dinaun neng tata na. Kaybat nita, i Ana, linapit ne ing anak kang Eli, nganang migsalita, "Mayalang galang na ko mu pu, Ginu. Utang kung lub kekayu, Ginu ku. Aku itang babaing atyu keti banuang metung king arapan yu, at menalangin king Ginu. Oyni ngeni ing anak a inawad ku king pamanalangin kung ita. Ing Ginu, pigkalub na kanaku ing inawad ku kaya. Ngeni, aku naman tatagulaling ke king Ginu king kekaban ning bie na. Babie ku neng lubus king Ginu." Karin ne pin likuan ing anak para sumuyu ya king Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat, salamat keka, O Dios, ing amanu ning dakila. Salamat pu, salamat pu. Salamat, salamat, salamat keka, O Dios, ing amanu ning dakila. Salamat pu, salamat pu. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Pitunganan neng dangal ning Dios ining kanuan ku. Mibuklat ya laban karing kasalang ku ining asbuk ku. Pauli ning tulang babie na ning makaligtas a upaya mu. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Ing panana ning masikampu mesintang ne, dapot ding mangaina ngeni king sikanan la migani. Ding kakabsi makiupa la para makapangan la, dapot ding daranup e na la sukat magobra pa. Ing baug makatapitu manganak ya, dapot ing indu ra ding dakal masalanta ya. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Ing Ginu, magkalub yang kamatayan ampong bie. Ya ing padulung king Sheol, ya ing pasubling mie. Ing Ginu, ya ing makaluka, ya ing papibandi, ya ing makapababa, at ya naman ing makapirangal. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. Ya ing papibangun king kalulu, ibat king alikabuk a kadurukan na. Ya ing mitatas king lipit, ibat king dinat a katalpakan na. Ba na lang ilukluk siping ding prinsipe, at ba na lang ilukluk king dangalan. Ing pusu ku, paligayan ne ing Ginu. sablang bansa at pagmulan ning pamisanmetung ampon kasalpantayanan ning kapulungan. Datang na ka at iligtas me ing meto ketawan a lelangan mu ibat king alikabuk. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Aleluya, aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Ati Maria ngana, pupurian neng e mu naning kaladua ku ing Ginu, metula ing espiritu ku king Dios a tagapagligtas ku, uling genakan ne ing kababa na niting alipan na, uli nita manibat ngeni, ausan da kung nuan ning sablang dayi. Pablasang ing lubus mayupaya, pepalyarian na kanaku ing mikakarugul a bage, banal ing lagyu na. Ing pakalulu na mipagkalam karetang ating takut kaya, karing dalan-dalan a dayi, king sablang panaun. Pepakit ing upaya na king karelang takde, simbulat no ring palalu ketang kapalaluan ning karelang pusu. Pepakuldasan na la ring hari, manibatan karing mangatas dang trono, at ila namang tinas na ring pakumbaba. Kitmuan na lang mangayap a bage ring danupan, at tinabi na lang salanta ding atinan. Seupan na lang Israel a yaripan na, antimong pamigaganaka king pakalulu na. Antimo ing pengaku na karetang pipumpunan tamu, kang Abraham, ampong karing palipi na angga king alang kapupusan. At menatili i Maria keta kari Isabel anggang atlung bulan, at kaybat na nita, minuli ne king pibale-bale na. Ing Mayap a Balita ning Ginu. Mipuri, mipuri, mipuri ka, O Ginu. Ding amanu mu, dimdam mi la. Aleluya, aleluya. Mipuri, mipuri, mipuri ka, O Ginu. Ding amanu mu, dimdam mi la. Aleluya, aleluya. Kaniti pung kapitu nang aldo ning kekatang pamagsimbang bengi, palakpakan tane pa ing Ginu. Mayap a bengi pu kekayu ngan. O retang keng lual, nung daramdaman da ku, palakpakan taya ing Ginu. Good evening. Wa, ne. Salamat king panyatang yu at pamanyadsad kaniting kekatang simbang bengi. Kapitu na ngeni. Bukas, anti Dispiras. Makadwa, Dispiras. Miyerkules, misang panyalubung ne, kaybat yapin neng Pasku, ne? Kabilis, ne pu. At king dimdam tang ebanghelyo, yapin neng dalit nang kapurian king tulang alang angga nang Maria. Ausan de pu ini, nanu ya lagyu, nanu ing title nang dalit nang Maria? Starts with letter M. Nanu ya? Magnificat. Very good. Ing dimdam ku keni. Magnificat, ne? Sabian ye ne mu ita, Magnificat. Magnificat. Yan. Buri sabian, balamu ing magnifying glass. Maragul. Gewa na kung maragul ning Dios. Malati ya i Maria, alipan ya mu, makaya mu naman simpling babai, pero yang gewa nang Indu ning Dios. Nya pin, "My soul proclaims the greatness of the Lord." Ngana, ne, uling gewa na ku metung mung alipan king mikakaragul a bage, ngana. At ini, ya pin ing dalit ning tulang alang angga nang Maria. It's a song of praise of God's everlasting love, ne? Metung pang kuwentu. Misan atin kanung metung a teacher, gewa yang activity karing anak nang estudyante. Sabian ta nang atin yang estudyante ning anak ning teacher, 50 lang students na, ne? 50 la pung estudyante na, migsadya ya kanung 15 lobo, balloons, ne? Migsadya kayang 15 lobo, at dinan nong lagyu. Detang lagyu da reng kareng estudyante na. For example, Rolando, ngana mu. Ervin, ngana mu. O kaya, Gabi, ngana mu. Pendinan no kang lagyu retang balloons a reta 50 la. Ing gawan ku, palwalan da ko pa mu, detang balloons atyu la ketang kilub, atyu la reng lagyu da. Potang sinabi kung one, two, three, kaybat na ning three, lungub na ko king classroom, kuanan ye itang lobo a makasulat ing lagyu yu, ngana, ne? So, dinan da kayung 2 minutes. Kaybat na nitang ready, get set, go. Kuanan yu retang kekayung lobo, nung nanu ing lagyu karin, itang lagyu yu, yang kuanan yu. Ita gewa da na pin, e. Kaybat kanita gewa na pin, ready, get set, go. One, two, three. Ba? Siglulu la reng anak in 2 minutes, makanyan. Mitutulakan la, pantunan ding lagyu ra. Kaybat atin pang mitumbukan. At tapin, pantunan ing lagyu ra, alang menakit. After 2 minutes, baling resulta, deng menikwa karing karelang lagyu, atlu la mu. Atlu lang menakit, menikwa karetang sarili dang lagyu. Makanyan ing milyari. O second game, palitan ke ing patakaran, ngana kanu. Ing gawan tamu, yan atyu la reng lagyu yu. Basta, kalub yu, king kekang kwartu, lumual kong pasibayu, kalub yu, kuanan ye itang masisanung lobo ken, ngana. Itang makalagyu karin, nung ninung makalagyu, ibie ye kaya. Ikwa ya, ngana ne, o ren deng lobo, deng lagyu atyu la ken. Lumual ko pa mu, kalub yu, in 2 minutes, in 2 minutes, nung nanu itang lagyu makasulat karin, ibie ye keng makibandi, ngana. O, ita pin, ready, get set, go. Tapin, linub la. Balu yu kabilis, e man miras ing 2 minutes, okay. Tapin, alus kampante na la reng anak. Nang milyari, atlu la mu reng e minikwa karing lobo, detang 47, mibie la detang sari-sarili dang lobo. Ikwa ye pu ing game, deng lobo, ila reng katutula tamu, ing kekang ligaya. At ining lesson a nitang kinuwentu ku kekayu, e me akit ing tula nung pantinan mu mu ing para keka, ne? Nung para karing aliwa, masagli miyang akit ita. Lawen yu pu, potang ing tula mu, ing pantunan mu masakit. Potang para karing aliwa, mas mayan. E kailangan ing manulak ka. E kailangan makitumbukan ka pa mu. E kailangan ing papanasakit ka pa mu ban tumula ka. Balu yu ngeni pung panaun a iti, there is what we call emphasized consciousness on territories, ne? Teritoryu na ning makiterritoryu, bandi na ning makibandi, gabun na ning makigabun. O, yan ing malilyari. Kanya-kanyang tula ampong teritoryu. Itang ing tula keka mu, ken mung teritoryu yu. Diyan karing animals, malilyari pu yan. Nung apansinan yu pu reng ayup, ibon, territorial la pu ren. At deng kekatamung farmers kayu, ne? Deng ortelano, balu da ini. Keng tanaman, keng metung a lugal, nung nanu la reng ayup ken, para-parehu la mu klasi. Alimbawa, nung denas la, denas la ngan den. Istung ating aliwang datang a aliwang klaseng ayup, alimbawa, sibad o kaya tarat. Ay, ipildis de pu yan, panulak de. Istung ating datang a aliwa, e da paburen, atyu ya naman king sanga a ita. Territorial boundary, consciousness on territories, ngana, ne? Ay, lalu na reng leon. Deng leon, keng metung a lugal, datang ya mu ing tigri, ay, keng nanu mu, e milub. Paglapakan de ining tigri, ne? Istung dinatang na ring aliwa, misagpangan la. Istung linub la king teritoryu na, mipatayan la. Makaya mu naman deng asu, agyang damdaman ya da kang lalabas, mipamangaung la ren. Atin kung apansinan keni, lalu na reng banda keni, deng siping na ning bisitas, ay pisamban tamu. Potang tigtig ne ing kampana, pota dening kekatang asu, mangalewung da la, ne? Ita pa mu ing galewung da, ya pin itang potang balamu, nang ausan kanita, magbitaul la. Dening asu, territorial la kasi ren, ne pu. Ning kaya may kondisyon la ketang e da buring sound. Makanyan mu naman ing tau. Ing tau, lawan me pu, matindi na, ing tindi na. Ya pin ing problema tamu keng West Philippine Sea. Kekatamu ya pa ita. Yang ing pisabian, panaun na pang Ninoy, deng pang mengapaunang presidente, i Gloria, kaybat i Duterte, nang kampanya bina keng West Philippine Sea, anggang ngeni. Kekatamu ya pa yan, territorial, ne pu, mga dadagul ing teritoryu. Ing Russia ampong Ukraine, yang mipapate la. Boundary mu nang pisabian da, teritoryu mu naman. Yang atyu ketang dating parokya, Baliti, ne pu. Pepagua ing bale. Uling e de semasanatan ing pepagua dang bale, menikwa yang karangan. King gabun nang itang siping nang bale, laman metung a metro. Uling mipalagpas ya, itang telakad nang bale, megawa ing second floor pa mu, ne? Yang i-check te pu itang gabun, sobra ya, mipasobra ya. Mga 2 feet mu. Pilan ing kay, 3.21 ing 1 meter, ne? Kapin, mga 2 feet mu ing sinobra. Mipate la. Papalasak ne ing bale. Uling ngana ing second floor, makananu milasak kanita. Mimayad yang maragul. Ining kaya, ing gabun king wane. Ot sabian keni, karas king tula, dapat alang bakud ing tula. Tula yang alang kayangganan, tulang alang angga. O ini pu ing Magnificat ning Birhen Maria, boundless happiness ing tula, aliwa mitang e kanaku, o kaku, my happiness. Ing dimdam tang ebanghelyo, ya pin ing Magnificat nang Maria. Dalit yang tula a darake na king pinsan nang Isabel. Nganang sinabi, manibat keng simula, ing tula nang Maria, ya dakila yan e. E mu king pansarili na, gewa neng maragul ing Dios. Sinabi na la retang danupan. Deng danupan, mikakasngawan la. Ikit ning kayang kababan, ding alipan. Manibat ngeni, ausan da ku ngan ding dai, ngana. Ding kalulu, mipagkalaman lang ating takut. Ding dalan da dai king sablang panaun. Pepakit ing upaya na karing takdera. Ding kayang ketang matas a trono, ilang sildak na, detang mababa, ilang tinas na. O yan ing panalangin nang, this is the boundless happiness that Mary is speaking of in our gospel, ne? Agyang malati at kalulu yang tau, e maglulan ing saya king pusu na. Dinake ne iti kang Isabel. Kadua, karing amanu nang Maria, pasalamat ya at masaya yang miras ing saya karing kalulu. Mipakit ing upaya karing mangaina, at miras la ring labili ring mababa. At ini ing kayang panalangin. O ini pu ing best model ning saya. E ya limitadu keng sarili, boundless happiness ing darake na. Makalungkut agyang potang ing saya at tula keka mu, limitadu mu king kekang sarili at para mu keka. Itang tulang alang bakud a darake ila ring dening alimbawa. Itang masaya ka para karing aliwa, ne? Halimbawa, ing siping mung bale, mekapag-graduate ya. Mekapag-graduate ing anak na, ne? O teka masaya keng siping mung bale, teka lumapit, teka bale, congratulate me ing siping mung bale. Pot kaya panyiran me pa kanita, ne? Ay, nya kasi me-graduate yan, makain, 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 ngara, ne? Beses na pasanteng, o me-graduate ne rugu, talwa rugu itang mayap yang lawen mu. Te me-congratulate. Mig-birthday ing siping mung bale, 90 years old ya. I-greet me kasi, agyang e da ka kumbiran, sana all, nga mu, ne? Kunyari, teng ngakalimuan na pinggan keng siping bale, ay, atin palang birthday keni, nga mu, ne? Ay, keni, keni, mu kalalum ka. Teka mu, ne? O kaya mikayanak ke ing kabaryo, after 8 years, masaya ku para keka, nga mu. E man kailangan, lagpas king sarili mu, masaya ka, ne? O reng deng boundless happiness. E tamu makukulung keng sariling tula. Malyari tala palang apasayan deng aliwa, ne? You can afford to be happy for another sincerely. Ot pota deng tula mu masyadu lang ditak. E ka makapagsaya potang ing ating mu meging yang valedictorian. Ning kay kapatad mu ne, kainggitan me pa, ne? E ka masaya, ing kapatad mu valedictorian ya, sabi mu kanita, aliwa naman aku ing valedictorian. Iya, nga mu, ne? O kaya, i koya mu, mekapag-abroad ya. Aliwa naman aku ing mig-abroad. O teka masaya para kaya, this is selfish happiness. Magselos ka mu, mainggit ka mu, e ka masaya para karing aliwa, this is even un-Christian. Kekaming pari, potang pikwentuan yu reng kapatad kung pari, e ku buri, sabian ku na kekayu, ning kaya pikumpara da kami, yang positive pu ing daramdaman ku kening kapatad a pari, sabian ku kekayu, ing kalungkutan nang Apung Elmer, kalungkutan ku naman. Ing saya nang Apung Elmer, saya ku naman, nya masaya ku, mete ya i mana. Tinext ya ri ki Apung Eloy, mikapatad la pu ren, e. Among e ku makapunta. Mitiyempu, misalang ku rugu, keng ospital na naman, ngaku, ne. Anyway, masaya ku king saya, no? Ing kalungkutan na, kalungkutan na. Ing saya ku, saya na naman. O kapatad ke. E ne kayu mikapatad biologically, mikapatad kami king pari. Nya ita la panyaran king arapan ku, ne. Makananu, pakiparehu taya iting boundless happiness keng borderless consciousness. Ngeni pu, using borderless, ne? Don't you, deng unlimited a ren. Balamu singkarakal. Miusu la pu reng unlimited rice, unlimited soup, unlimited text, unli call, unli happiness. Sana king happiness, pakain mu naman, ne? Kaluguran kung kapatad, masaya tamu potang ing tula tamu e mu ngeni, miraras pa king tulang alang angga. May you find happiness in making others happy. Finally, sabian yu naman karing kasiping yu, "Kapatad, masaya ku para keka." Sabian yu naman karing kasiping yu, "Masaya ku para keka." Masaya ku kayabe ra ka ngeni king kekatang pamanyimba. Potang pane tang adake iti, kalupa nang Maria, ing dalit na namang Magnificat, masikan ta na simba. Daratang ta keni, agyang deng atsu bale kanyan. O gya king Espiritu kayabe tala king masayang pamagmasusi kaning Pasku at bayung banua. At finally nga, deng sektor a mitagulaling, den pung kekatang karpintero, ampo reng Hijos de Maria. Den pung keng kai. I tatang ku karpintero ya, Betis, kasiping tayang Betis nya siguru, balamu Betis ya naman ini. Kabetikan. E kaya mu rin sabian kabetikan, kabitisan. Kabitisan na ning Betis. Kanaku ya ita, ne pu. Kabetikan. Ing Betis kasi, dakal la ring kalpintero ken, balamu mu, nya, ing Malacañang nyang ibuklat deng People Power, penikuanan kung milub karin keng Malacañang, e wari pepabrintang lulub da karin kanita, ne, nyang People Power kang Marcos. Ay, milub ku pu karin. Kasi deng mengawa karetang chandelier, e gana-gana. Ketang hall na ning kai, taga Betis la ngan. Karpintero la ngan, pinili no ngang Imelda reta. At the same time, sabian ku kekayu, Princess Diana, atin ya pung pagkeran, bed, gawa yang Betis. Nya pin pagmaragul mi ita, ne? Nya, o yan, meragul deng taga Betis. Pero masaya ku, tatang kung kalpintero. Iti keng tradisyun Betis, Monday after Easter, tang Lunes kaybat ning Paskung Pangasubling Mebie, piyesta nang Apung San Jose. Meging kontrobersyal ya man ita, misan a panaun. Nya megulu la ngeni. Dios ku, ing pekamakabang dili ning prosesyon. Itang Lunes, kaybat na ning Easter, piyesta nang Apung San Jose. Ulala ku de, tinapu atang 100 years, gagawan de ita. Lalaki la ngan deng susulu. Nyang malati kami, makabarung ke pa, muli nang tatang ku, makabarung ke pa, ne? Kaybat daralan mi la retang gamet, martilyo, katan, lagari, bokoy pato, ampo rening nalareta, detang mialung gamit da pu reng karpinter. Very proud la. Tatanan da la, ila reng lilimbun mi, retang, deta pung gamit karpintero. Gagawan da pa pu ata ita, ne? Pero e na makanyan, kaluban mi nuna. Very proud kami naman. Anak kang karpintero. Sana rening kayabe tamu keni, manan sana ing tetagan nang Apung San Jose, pilubluban, ya man maging pag-asa kekatamu. Ila mu naman pu reng ausan tang Hijos de Maria, mantabe king kekatamung patron ning Birhen ning Lourdes, keti king kekatamung shrine, kapamilatan ning karelang kasaupan, pangadi tala, agampatan ding karelang tungkulan, bless ku pu ta, gampanan ding karelang tungkulan, mipangaku lang katapatan, kaybat la lang binless, sana lalu pang panalangin tala. Ing kekatang komunidad keti shrine, kabetikan, metung yang pamilya, king saup at kayantabe tamu, kambe da reng karpintero at Hijos de Maria, kayabe ta ngeni. Amen. Talakad ta pu ngeni, iduang tala king Dios ding kekatang panalanging pangmalda. Kapatad, manalangin ta ngeni king Ginu, kambe da ring kekatang kapagnasan, ban ing Dios ipagkalub ne ing kekatamung kayaduanan, karing balang panalangin, nga ta pung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ulitan tayu pu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ing Papa i Francisco, ding obispo ning banal a kapulungan, kawangis nang Maria, makiramdam la king amanu ning Dios, at gawan da ing sablang agyu ra, ban mikalat ya. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding ima, tangalan de ing Nuan a Virgen Maria, antimong tune pagsakdalan, ampon panibatan ning kapanayan, karing penandit ning kapagsubukan, ampon kasakitan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban kapamilatan ning pamiparangal tamu king Nuan a Virgen Maria, karing bie ampon pibale-bale tamu, lalu tamung milapit kang Jesus a Anak na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban king kapamilatan ding panalangin ning Nuan a Virgen Maria, ding pakakalulu, mayalipan, ampon mayalipusta, mitimawa la ibat king makalunus dang kabilian. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ban ding mengubie, matanggap na la king pamisamak ding banal, at makapakiabe na la king Nuan a Virgen Maria, king alang anggang kapurian ning Dios. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Ibpa ming atyu banua, ding panalangin da ring karpintero at Hijos de Maria. Panalangin da ring karpintero. O Ibpang malugud, kasanmetung ning balen at baryu ning sintang Kabetikan. Inaus mu kaming talapag-obra karpintero ban manese karing balang pamilya mi. Dinan mu ke sanang sikanan kalupa nang San Jose. Pegobra no re mi indu na mipnung sakripisyu at karangalan king pamag-obrang malinis at marangal. Kambe da naman ding Hijos de Maria ning komunidad ning Shrine, agampanan da sana ing karelang tungkulan mangasiwa king masampat a pamanese ning larawan Apung Lourdes. Layun sumaup karing programa ning kekeng balayan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Lukluk tamu pu saguli. Deni pung kekatang kapatad, Hijos de Maria, lumapit la pa pu keni king arap, ausan ku la, kambe da ring kekatang karpintero, bala pung ma-bless at miyabie ining karelang katungkulan. Lalapit kayu ngeni, ban kekayung gampanan ing kekayung tungkulan bilang kayantabe king Hijos de Maria. At kambe na ning kekayung pangakung katapatan, kukutnan da kayu. Babie yu ring sarili yu, bang kanita makapakiabe kayung tapat karing kekayung tungkulan. Opu, salamat. Ngeni itas yu ring gamat ing wanan at tutuki ko kanaku karing kekayung tungkulan. Aku, sabian ye ing lagyu yu. Meyaus king kasuyuan bilang miyembro ning Hijos de Maria ning Kabetikan Bacolor. Lubus mangaku ing tuparan dang ding obligasyun kaniting organisasyun at maging tapat karing kakung tungkulan. Saupan na ku sana ning Ginu. Babae no ring, at aku bilang rektor niting komunidad, patibayan ku, tatanggapan, bebendisyunan ing kekayung tungkulan, at bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ibpa mi. O Ibpa, kambe na sana ning kekang pakalulu, parati mung patnubayan dening kekaming anak a makasadyang sumuyu king kekaming komunidad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Marap ko karing tau. Palakpakan tala pu reng kekatang kapatad, Hijos de la Virgen de Lourdes. Pwede na ko pupunta ketang gulut, detang mag-offer kekayu. Deta mag-offer, pwede na munta keng gulut. Ikanta ta na ngeni ing dalit pamagain, offertory song. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatang daun matanggap la arapan ning Dios a mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ing kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Manalangin tamu, Ginu, kambe ning kapanaligan mi king lugud mu, lalapit kami king banal mung altar. Kambe reting yampang mi, linisan mu sana king grasya mu, ba kaming maos dalise kereti muring banal a misteryo, a gampanan mi king kapanyamban keka. Piyadan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus, ing purian da kang parati, king misteryo ning Indung Birhen, ibat king matuang kasalang, miras kekaming kasiran, ibat king sepupunan ning Birhen ing anak nang babai ning Sion, tinubu ne man ing pakabsi kekami king tinape ning anghel, at siniput ya para karing sablang tau ing kaligtasan at kapayapan. Ing grasyang binating na kekaming Eva, binalik na ne man kekaming Maria. Kaya ing Indu ring sablang tau, ing pangaindu na, meyatbus ibat king kasalanan, ampon ibat king kamatayan, mibuklat ing kalam ning bie alang angga. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeling banal, daralit kami king kapurian mu at ikami ngan, ngaming magkanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa deting daun king ambun ning kekang Espiritu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti kongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. At makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayung pepasalamat keka, binie ne karing kayang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iting kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at ing alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at karing anggang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni king kaganakan mi, Ibpa, ing kamatayan at pangasubli nang mie ning Anak mu, daraun mi keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. Lalu ming pasalamatan keka ing pepalirian mu keng matampang talakad king arapan mu ban sumuyu keka, at mapakumbaba ming pagamuan mu, Ike sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan ne anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sa king lugud, kambe nang Leo ka-14 a kekaming Papa, i Florentino a kekang Arsobispo at ding sablang pari. Ibpa, ganakan mu sa reting anak mung tinipun kaniting kabengian ning kekang sinimba, lalu na ring kapatad ming Kalpintero, deng Hijos de Maria, ding papapanalangin, masakit at meangu na bie. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu keng karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing malang esposo, ding sablang santo tinupad mung kaburian king kekaban ning panaun. Apurian at apaligayan da ka sana, kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, kagum ning Espiritung Banal, sablang ligaya at dangal keka, o mayupayang Ibpa, angga king alang angga. Ngeni, kapatad, manalangin tang mipnung taimtim king Ibpa, karing amanung tiru ning Ginung Jesus kekatamu. Ikabus mu kami, Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king saup ning kekang pakalulu, parati kami mikabus king kasalanan, miligtas king kaligaligan. Kabang panayan mi ing panyatang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekeng kasalanan, nune lawan me ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, pamayapan me at bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampong magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit ta pu ngening misasanmetung tangan king kapayapan. Kaluguran kung kapatad, oyni ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad ta pu itang sablang lalapit, tatanggap ampon sasalpantaya kaya. Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas mu ing amanu mu, kumayap na ku. Talakad ta pu para king panalangin kaybat ning pamakinabang. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamananggap mi king sakramento mu, dagdagan nang laling sikanan mi, ban king panyatang ning Talapangabus mi, matampa mi yang salubungan karing dapat a mayap, at pangintuniran tanggapan kaya ing ablas ning kanuanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Panalangin karing familia king panaun ning simbang bengi at Pasku. O malugud a Dios, kaniting banal a panaun ning Pasku, aduan mi keka ing bendisyunan mu la ring sablang familia. Mananu na sanang ing pangamakabuklat na pilugluban Maria, yang maging inspirasyun mi, ban ibili mi ing sablang kapanaligan keka. Mananu na sang itang tetagan a pilugluban Jose, yang munye kapanayan kekami, karing penandit ning kaligaligan at keyalan kasiguraduan. Mananu na sanang ing bie nang Jesus, yang manyalangi karing sablang familia, kambe ning espiritu ning malasakit at lugud. Mananu na sanang ing grasyang makapakilus king banal a familia, lumualas ya, ban kaula na la ring sablang familia. Iti panalangin mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. O banal a familia ning Nazaret, pisanmetungan mu ring pamilya mi. Virgen ning Lourdes, panalangin mu kami. Bukas, alas 7 makanyan ing kekatang misa, deng pung keng peace and order, ilang mitagulaling. Palakpakan tala pu ring kekatang carpenters ampong Hijos de Maria, ing ngeni meg-offer, mitagulaling ne pu. Salamat king panyatang yu, dakal pu ring dili kareng meg-offer. At pila na mu pung aldo, kaybat Pasku na, ne? At ing kekatang pegumpisan, kekatang pupusan. Sana, aldo-aldo, arian tamu ing kekatang pegumpisan. Ing kekatang misa maitines king December 24, Miyerkules, alas 9 ya pu ning bengi, 9 PM. At atin ya pung pananaluyan ita, kilub na ning misa. Magsadya la pu reng itamu pu kekatang liturgies, king masanting a liturhiya a maganap king misa panyalubung king Paskung pangabait, ne pu. Sana miyabe-abe tang ngan metung tang pamilya ngening Pasku. Ing kekatang Christmas party, December 27, itang bengi mga alas 6. Ay, atin pung anticipated mass, kaybat nang anticipated mass, Sabado, kaniting Christmas party ta pu. Dakal pung salamat. Ing Ginu mantabi ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, ning Ibpa, ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. Ing misa mi dane, meta na king kapayapan, masayang manaya king panyatang ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a bengi pu. Whenever I see girls and boys selling lanterns on the streets, I remember the child in the manger as he sleeps. Wherever there are people giving gifts, exchanging cards, I believe that Christmas is truly in their hearts. Let's light our Christmas trees for a bright tomorrow, where nations are at peace and all are one in God. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season, may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. In every prayer and every song, the community unites, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like that starlight on that first Christmas morn lead us back to the manger where Christ the child was born. So come, let us rejoice. Come and sing a Christmas carol with one big joyful voice. Proclaim the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas and a Happy Holiday. This season, may we never forget the love we have for Jesus. Let him be the one to guide us as another new year starts. And may